Tita Wen na 77, arig na imbilangen ni Nanay Elena ang missed opportunity ti kasar. Ngem ita, kaabay na ti 58 years old ani Carlito. Ti lalaki anang papitik manen ti puso na ken nang bayabay ken kwa na iti uneg ti agarup siyam atawen. May sada kalag ti 30 ket 3 a couples ang nagkari amang saranget digiti panubok ti marriage life till death do them part. Iti nayuswat a kasalang bayan iti ili ti Badok nga indaulwan na mismo ni Mayor Virgilio Calahate. Patay kagaya nga i-agasawa at saan kaganganayon ang bed o process. At tanatamot na ay oras nga saan na pinakinawatan ni agasawa. Pareho kami ba yung Christian? Ito nga, we should be the role model na kami pumadaytay na pintas na modelo. Kasi tinayad ko, I want to have peace of mind, legit naman sa ikakalikagumak. Nang kada kami, I believe nga that the age doesn't matter. Ay, ito na kanuma. Kati promise ko nga hangganan tuhan nga baywan ni Apo, tibiyag na, kat aywan aktulat tayo sona. Kan nagiti pasamak nga totoy ure na hanga na siya at wino na siya at aktulat at isidong na. Saan na nalakad iti panubok a dinalanan da kang runaan natag na EJ Hawaii ni Nanay Elena. Ngem gapo iti panagayat na, masansan ti panagbakasyon na tapnon makadenana ni Manong Carlito. Nagkaubingan met the Julian ken Mark Angelo. Nupay kasta na panagnaed ni Julian ni J. Manila iti sumagmamano atawen. In the end, pinagsinggalot met lang ida ni Ayat. Una-una sa lahat, mahal ko po siya. And gusto ko lang po maging legitimate na. Ano po yung nakita niyo kay Ber at night lang po kayo sa kanya? Mabait, responsible, tsaka gwapo. Ilang mga mamahalin niyo na akong puso at iingatan. Totoo ba yan? Kas regalo digiti nagkasar, impaayan ida a mismo ni Mayor Calahate ken ti pamilya na ti Singsing ang nagserbi a simbolo ti kari, panagkaykaysa, panagtalek, ken panaginayan ayat digiti newlywed. Mamati ti Mayor anas ken ti agtultuloy a panangipateng ti kasar, arasun met nga impasigurado na kada Pebrero kadigiti sumarsarunupay atawen, maiyuswat ti kasalang bayan. Importante, unay, nga adda may tultuloy dito nga kanawidan, iti kailukwan, nang naroon na kadatay nga adda iti Ilocos Norte, kay Ilocano. Ta dito yung napatagunay nga mangipakita, iti pinagkinamayat, iti maysa kan maysa. 37 atawenen sipud pa idi kasar ti Mayor ti asawa na. Para ti baligi ti panagden na digiti nagkasara kakailyan na, imbingay na ti bukod na sikreto ti naragsak ken natibker ang marriage. Of course, kasano iti pinaginayan ayatyo iti damo, dapat agtultuloy latang kasjay, iti ayan-ayat, iti tumunggal maysa nang nangruna, iti panagtalek, iti maysa kan maysa. Kasi awan namin iti panagtalek, iti maysa, mapukaw, di jay nga raming gapo, iti ayat, iti maysa kan maysa, kan adan iti panagtalek, ket data iti sekreto, tapnon ti kasta ket sweet lata, di iti agasawa. Mark Magdirila, Balitang Solid North.